kawg thiab. Thaum no ces nws muab yus txiag paum los zoo nyob. Thaum no kuv tus txiv ua hluas nkauj hluas nraug mas ntuj, kawg tias nws tuaj nrog yus nyob mas nws xav maj muab yus aim ib hmos ib hmos no. Es nws yeej tsis qe neeg li, nws loj xov muab yus tej paum no ntxais, muab yus tej paum no yaim, yaim no ntxij ntxij ntxej ntxej. Ho yus los yeej kab npuav nws tus qau thiab. Mas nws tib tug me qau loj loj mas yus npuav tag ib yav qau xwb na yom. Yus npuav tag ib yav qau xwb. Yog li ntawd thaum no ces kuv tus txiv wb txawm sib aim sib aim na. Wb sib ua sib ua ces nrog kuv niam thiab nrog kuv txiv nyob ces kuv tham hluas nraug heev ces kuv niam lawv cem kuv tas zog, thiab kuv ob tug nus ces cem kuv ces kuv txawm hais tias lawv cem kuv dhau ces kuv khiav mus nyob rau hauv nroog ces kuv khiav mus nyob rau hauv moos. Peb lub moos na yom, thaum no ces kuv tias kuv yuav mus kawm xaws tshuab no ces thaum no mas yus mus yus yeej tsis muaj siab tias yuav mus kawm xaws tshuab yuav ua kom tau ib lub hab na, tab sis vim yog mus los mus xauj tsev nyob, thaum no mas kuv tus hluas nraug no nws yug kuv na, kuv tus txiv no nws yug kuv. Ces thaum no kuv tus txiv ua ua luam thiab ces kuv tus txiv nws yug kuv. Tab sis thaum no kuv tus txiv los yeej tsis muaj poj niam, nws yeej tsis muaj poj niam thiab ces nws tuaj nyiag tham kuv xwb ces kuv txawm cia muab kuv lub paum rau nws txiag ywj siab. Ces wb cia sib ua thiab sib ua ces nws poj niam thiab nws nkawd sib nrauj na. Nkawd sib nrauj ces kuv thiaj li los mus yuav kuv tus txiv ntawm no. Kuv los mus yuav kuv tus txiv ntawm no ces kuv tus txiv wb twb ua lub neej, wb los mus sib yuav tau li ib lub xyoos ntau. Tab sis ua niam txiv nyob no ces tej thaum ces peb muaj kev sib cav sib ceg na yom. Yog li ntawd ces kuv pheej tsis rau kuv rab koob los caj npab li lauj, ces kuv tus txiv tsis paub hais tias yog kuv rau koob no na. Ces ua cas wb sib ua npaum cas los tsis muaj me nyuam, sib aim npaum cas los tsis muaj me nyuam, ces kuv tus txiv lawv mas niam ua neeb saib ua neeb kho nrhiav tshuaj rau kuv. Ua ci fij ci tom los cas muaj me nyuam tsis tau li, tab sis thaum no los kuv yeej coj khaub ncaws pom kab tib thiab. Ces thaum no mas kuv tus txiv tsis tau xav txog hais tias kom wb mus kuaj no na. Ces ua cas kuv tus txiv tsis muaj me nyuam li no yom, ces kuv tus txiv tab hais rau kuv hais tias wb twb sib yuav twb muaj ob lub xyoos lawm, ua cas tsis muaj me nyuam kiag li. Ces thaum no kuv tus txiv muaj ob tug tub na, ho kuv muaj ib tug ntxhais. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, txawm tias tsis muaj los kav liam, kuv twb muaj ib tug ntxhais thiab koj twb muaj ob tug tub ces wb lam nyob li no xwb. Tab sis mas cov niam hlob niam ntxawm hais rau kuv hais tias li cas los yus los yuav tus txiv no lawm ces yuav tsum muaj ib ob tug hais tias kom yog nws thiab yus tug. Ces nyob rau thaum no los zoo li thaum kuv tus txiv wb ua nkauj ua nraug mas wb yeej sib hlub tshaj, thiab kuv tus txiv tuaj nrog kuv nyob mas kuv tus txiv muab kuv aim ib hmos ib hmos mas wb liab qab pw, wb liab qab pw nkaus xwb es zoo txoj kev hlub no mas zoo tiag tiag, zoo tshaj plaws, tsis muaj ib yam tsis pauv tau na. Es yus thiaj txiav txim siab los mus yuav nws na. Tab sis ua cas thaum sib yuav tau kiag na yom es tsis zoo li ntawd lawm. Vim thaum no los mus nrog niam thiab nrog txiv lawv nyob lawm ces o, sib ua los tsis zoo sib ua, twb tsis kam sib ua nrov thiab. Tsuas cia ib tag hmo mam li los mus sib ua xwb na yom. Mam li los mus sib ua, ua ces ua tsuag tsuag, kuv tus txiv ces tuaj loo saum toj ces muab kuv txiag nrov nplij nplij nploj nploj ces thaum nws rab qau tawv tawv nws muab yus txiag tag nrho nws rab qau tuag zog ces nws tig loo rau sab tod ces tsaug zog lawm. Ces thaum no kuv hais rau kuv tus txiv tias, ab, ua li cas zoo thaum ua hluas nkauj hluas nraug nyob sib txawv, sib yuav tau sib txawv lawm. Ces kuv tus txiv mas nws yeej hais lus zoo rau kuv tias sib txawv cas na koj niam, twb tsis txawv qhov twg ne, twb zoo ib yam xwb. Mas nyob rau txhua hmo kuv tus txiv mas nws yeej muab nws sab tes los tiag hauv ncoo rau kuv pw na yom. Kuv yeej pw kuv tus txiv sab caj npab txhua hmo thiab kuv tus txiv nws yeej hlub kuv heev na. Tab sis qhov kuv tsis tuag siab vim yog hais tias ua cas sib ua tsis zoo nyob ib yam thaum hluas nkauj hluas nraug lawm. Yog li thaum no ces kuv thiaj txiav txim siab tias kav liam xyov lub neej puas kawg thiab ces kuv tsis kam rho kuv rab koob. Ces thaum no mas kuv txiv yawg ua nais npab thiab na, kuv txiv yawg ua nais npab thiab ces wb los tseem nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob. Vim hais tias kuv tus txiv tsev neeg ntawd ces niam pog thiab txiv yawg yug tau 12 kwv tij xwb. Ces tus kwv ces txawm mus kawm ntawv nyob rau txawv teb chaws lawm tsis tau los, twb tsis tau yuav poj niam. Yog li ntawd thaum no ces cov muam los twb mus yuav txiv tag, tshuav ib tug muam nkauj ntxawm lawm xwb, tab sis tus muam nkauj ntxawm los kuj mus kawm ntawv qib siab nyob rau hauv nroog lawm. Yog li nyob rau thaum no ces kuv txiv yawg los kuj yog nais npab thiab ces nyob rau thaum no ces txawm muaj ib co uas Amelikas thiab ib co Nplog ib co Hmoob na. Thaum no mas lawv hais ces kuj yog tias lub qhoo kas no mas yom, lub qhoo kas no ua hauj lwm nyob rau peb zos ces tsis muaj chaw pw. Vim peb lub zos ntawd ces kuj yog nyob rau npab nauj thiab ces tsis muaj npab phav dab tsi na. Ces lawv tuaj ces lawv yeej tuaj so nyob rau nais npab xwb na yom. Yog li ntawd thaum ntawd ces lawv yeej nquag nquag tuaj ua lwm nyob rau peb ces ib zaug ntawd ces kuv niag txiv tsis nyob. Kuv niag txiv tsis nyob lawm, thiab niam pog txiv yawg lawv tsis nyob tag. Vim thaum ntawd ces kuv pheej mob mob taub hau ces kuv tus txiv yeej xav xav tias ntshe yog kuv muaj me nyuam. Ces lawv txawm mus pw nram teb tag lawm ces hnub no ces yeej qhoo kas tuaj tab sis txawm tuaj peb leeg lawm xwb. Tuaj ib tug nplog ho ob tug Meskas. Ces tuaj ces txawm nug kuv hais tias ua li ntawd kuv niam kuv txiv mus dab tsi tag lawm. Kuv tias mus pw nram teb ces txawm hais rau kuv tias kom kuv hu kom hmo no yog hais tias txiv yawg los tsis lawm ces kom tag kis txiv yawg los, es lawv tuaj ua hauj lwm. Lawv tuaj ua hauj lwm ib tav su no na. Thaum no ces lawv yeej ceeb ua ntej lawm thiab tab sis mas kuv txiv yawg ces yog tus nees npab loj. Ces teb los tshuav ntau thiab ces txawm hais tias yog ntawd ces tso hauj lwm rau cov nees npab me. Es kuv txiv yawg mus ua teb lawm tab sis thaum no ces lawv tuaj lawv kuj tias kom txiv yawg los ces kuv txawm ua xov tooj rau txiv yawg ces txiv yawg txawm tias hmo no los tsis tau thiab ces ntshe cia tag kis mam sawv ntxov ntxov los xwb ces hmo no. Ces niag nplog txawm hais rau kuv hais tias, niag nplog ntawd ces nyuam qhuav tuaj peb lub zos no thawj zaug xwb. Ces txawm hais rau kuv hais tias ua li peb lub zos no puas muaj hluas nkauj ces kuv tias muaj kawg. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias puas muaj nplog thiab ces kuv tias muaj thiab, vim peb lub zos no ces peb yeej nyob ua nplog Hmoob pov thawj sib xyaw pes daws na. Tab sis mas thaum ntawd kuv tsis paub tias xyov nplog mus nyob ua ke nplog mus sib tham es nplog puas nyob yam Hmoob es mus nyob hauv tsev sib tham na yom. Tab sis peb Hmoob ces yeej nyob hauv tsev sib tham xwb ces nws txawm rau kuv hais tias nws xav tham ib tug nkauj Hmoob kom kuv coj mus ces kuv txawm coj mus rau peb niag phauj nyob rau nram qab tsev na. Ces nws txawm coj niag Meskas mus thiab ces peb niag ntawd mus tag nrho lawm. Tab sis ib nyuag pliag zoj ces ib niag txawm los na yom. Ib niag txawm cia li los ces sov sov thiab ces kuv kom lawv pw ntawm txaj qhua. Ces ua cas thaum no ces niag Meskas no sov sov ces nws cia li hle ris tsho na ces nws hnav twb ris xab li pw xwb ces pom nws nrab niag qau loj tas zog na. Pom nws rab niag qau loj loj niag ris su vooj xwb ces thaum no ces rau kuv muaj siab ntag. Thaum no mas yuav poj nrauj thiab yuav mus aim aim qau, rab qau zoo cas los yuav pom tag lawm ces yeej tsis tau pom dua ib rab qau loj li no ces thaum no ces xav aim Meskas ntag na. Ces kuv txawm mus qhib daim niag phem kaab na yom, qhib daim niag phem kaab ces nws kuj txawj hais lus Hmoob tsawm tsawv rau kuv thiab ces nws hais rau kuv tias muaj dab tsi. Ces kuv txawm cia li muab kiag kuv sab niag tes ua lub vaj voog ces nws cia li co taub hau rau kuv xwb ces kuv cia li cev tes mus kov nws rab niag qau na. Kuv cia li cev tes mus kov nws rab niag qau ces thaum ntej nws tsis kam thiab nws pheej muab kuv sab tes xyeeb thiab xyov nws hais lus Meskas dab tsi rau kuv ces kuv tsis paub. Los thaum no ces kuv tas zog piav tes hais tias nws rab me qau ces luaj kuv sab caj npab no na yom, es kuv nyiam nyiam nws no na. Ces kuv txawm muab kuv sab tes mus xoom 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 ua lub voj thiab ua tus ntiv tes xoom rau nws. Yog li nyob rau thaum no ces kuv txawm cia li cev tes kov tau nws rab niag qau ces ntshe nws qau tawv thiab ces kuv mag. Es thaum Meskas no muab kuv txiag paum ib teg mas, Meskas mas qau loj tiag tiag, thiab es paum mas zoo nyob tiag tiag. Kuv xav hais tias ntshe peb cov nyab Hmoob Nplog thiab cov ntxhais Hmoob Nplog no ntshe kuv yog tus muaj hmoo tshaj plaws lawm xwb hos. Kuv tsis hais cov nyob rau hauv nroog na, kuv hais cov nyob rau toj siab yam peb no xwb. Kuv yog ib tug poj niam muaj hmoo tshaj plaws kuv thiaj tau aim qau Meskas na yom. Kuv xav hais tias ntshe muaj qee tus kiag na nyob rau teb chaws Meskas los xyov puas tau aim qau Meskas xyov zoo cas na. Yog li nyob rau thaum no ces kuv yeej zoo siab luag ntxhi hais tias tau aim niag Meskas qau loj no. Ces thaum no mas nws thau kiag nws rab qau mas ub, qau mas loj tiag tiag. Nws rab me qau loj loj ho, thaum no nws muab kuv txiag paum ces mob mob kuv lub paum vim nws rab niag qau loj loj, rab niag qau ntev ntev na. Ces kawg nws twb tsij tsis tag nws rab qau rau hauv kuv lub paum na. Ces nws muab kuv nthawv mas ho yog twb rab me qau loj qau ntev ntev mas cuag cov niag txiv lws xiav xwb. Ces nws muab kuv txiag paum mas nws rab niag qau ces nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rho daws rho daws rau kuv lub paum mas muab kuv txiag nrov nplij nplij nploj nploj thiab nws muaj muaj zog. Ces nws muab kuv txiag mas ntuj zoo nyob tiag tiag li na yom. Yus lam xav tias yus tib niag uas poj niam me aiv no xwb ntshe yuav tuaj tsis tau niag Meskas ntawd, yus pom qau loj yus lam thab xwb. Tab sis ntuj yeej txawj txawj tsim na yom. Txawm peb poj niam lub niag paum zoo no xwb los rab niag qau loj npaum cas los tsuas muaj lub qhov lawv ntxig tau rau xwb ces yeej aim tau na. Ntshe txiv neej tsis muaj zog nthawv tsis muaj zog txiag paum xwb. Ces niag Meskas no cia muab kuv txiag paum no, muab kuv txiag paum muab kuv nqa aim ces nws rab niag qau ces nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rau kuv lub paum. Kuv lub paum cia npuav nkaus npuav nkaus. Nws rab niag qau thiab ces nws cia muab kuv npuav qhov ncauj ntag. Ces nws muab kuv txiag paum nws ib tswm ib tswm ces nws rab niag qau ces nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho tawm plaws nkag nplawv nplho tawm plaws. Kuv lub paum los puas nkaus nkaus puas nkaus nkaus, nws tus qau thiab mas tam tseeb muaj siab tiag tiag li. Ces thaum no kuv cis ntsa ces kuv ob lub niag mis los yeej uas loj nteev thiab ntag, tab sis niag Amelikas no ces loj loj siab siab na yom. Ces nws sab niag tes pov kuv lub mis ces ua cas zoo yus mis twb loj kawg, yus tej txiv aim yus mas zoo lawv twb zuaj yus lub mis tsis tag na, tab sis ua cas niag Amelikas no pov nkaus kuv lub mis xwb ces txaus nws ib puag tes xwb. Ces nws muab kuv zuaj mis mas zoo nyob tiag tiag li, kev zuaj mis thiab txawm kev npuav qhov ncauj mas ub, niag Amelikas no mas lub niag qhov ncauj mas loj tiag tiag kawg, nws npuav kuv lub qhov ncauj mas npuav tag nrho kuv ib zaj niag qhov ncauj ntawd los mus na yom. Mas twb me qhov ncauj loj loj ho niag nplaig mas puv nkaus kuv niag qhov ncauj thiab. Mas nws muab kuv txiag paum mas zoo nyob tiag tiag. Thaj kuv nyiam tshaj plaws ces yog thaj uas pw, kuv pw es kuv nrhab ceg dav dav, nws tuav kuv ob sab ceg na yom. Es nws muab kuv xoom es nws rab niag qau ces nkag nplo nplho nkag nplo nplho rau kuv paum. Kuv paum ces npuav nkaus nkaus npuav nkaus nkaus niag thaub Amelikas no, niag thaub Amelikas no rab niag qau thiab. Ces nws cia muab kuv txiag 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 paum tag nrho ib teg ntawd no ces o, kawg kiag hais tias zoo nyob tiag tiag li. Ces nws muab kuv txiag tag ib teg ces nws kuj muab kuv aim ntev tsawv pab mas hais tias kaum tawm nas this thiab ces wb mam li sib txiag tag. Ces nws muab kuv txiag kuv yeej hnov tias nws rab niag qau loj yeej mob kuv lub paum thiab mas, yeej mob kuv lub paum thiab tab sis kuj zoo nyob thiab. Yog li ntawd ces nws txawm muab kuv txiag tag ces kuv thiaj rov qab los pw rau pem txaj ces kawg tias kuv ces muaj siab tiag tiag li na. Ces tag kis txawm tawm plaws dhau mus rau tag kis na ces txiv yawg kuj los ces lawv kuj hau lub ib nyuag tav su xwb ces pab niag mus tag lawm. Pab niag mus tag lawm thiab ces tom qab ntawd ces lawv rov qab tuaj ces kuv tus txiv nyob hauv tsev ces kawg kuv muaj siab rau niag Amelikas ntawd mas. Niag Amelikas ntawd los yeej ntsia ntsoov kuv thiab na yom. Yeej ntsia ntsoov kuv ces kuv niag txiv khib khib na ces kuv niag txiv rau kuv tias ua cas niag Amelikas ntawd mas nws ntsia ntsoov koj xwb na. Ces kuv hais rau kuv niag txiv tias ab, tsis yog nws nyiam kuv los ua cas ne. Ces kuv niag txiv txawm muab kuv ntaus ib nrig, kuv txiv rau kuv tias ua ntsuag muaj plhus heev na. Ces nyob rau thaum no kuv niag txiv mas, yog tias thaum twg ces nyiaj qhuav kav ntawm tuaj hauj lwm ces kuv niag txiv coj kuv mus teb, es coj mus pw nram teb na yom. Ces kuv txiv yawg txawm cem uas kuv niag txiv hais tias cas mus khib tag mus koj, luag ntsia xwb nws yuav ua cas cas. Ces kuv niag txiv hais tias cov niag Amelikas ntawd tuaj mas nws ntsia ntsia nws tus poj niam li, ces nws coj mus pw nram teb xwb. Ces thaum no kuv txiv txawm hais tias me tub, ua cas kuv twb yog tug neeg siab loj siab dav thiab, ua cas koj twb yog kuv tus tub kuv yug tau koj, kuv saib mas zoo li koj lub siab nqaim nqaim los yog koj lub siab me me ti ti tas zog, es khoo tshis nyab xwb es. Txawm los ho ntsia me ntsis los nyaj tsis ua cas os, luag yog neeg uas nom neeg tswv, es luag niam muaj lub siab xav phem na. Tej zaum kuj ho zoo nkauj luag tej ho kuj ntsia xwb, los yus kuj zoo siab twj ywm hais tias yus tau ib tug poj niam zoo nkauj luag tej pab nyiam. Es lawv niam muaj lub siab xav cas rau koj niag poj niam na, luag yeej paub tias yog koj niag poj niam na, hluas nkauj tom tej pem tej coob li coob, luag tej me poj niam mas zoo li zoo nkauj loj siab ntshua xwb. Es lawv niam quav ntsej koj niag poj niam no cas. Ces txiv yawg txawm cem kuv niag txiv na. Thaum uas txiv yawg muab kuv niag txiv cem cem tag ces kuv niag txiv txawm cia li tsis tshua khoo kuv pes tsawg na, txiv yawg yeej cem tias kom tsis txhob khoo kuv. Es kuv niag txiv twb yog tug neeg laus lawm thiab, kom kav tsij coj yus lub siab yuav tsum yog ib tug neeg laus khov kho, yog ib tug txiv neej kom khov kho. Es tsis txhob coj lub siab ces tim, txhob coj lub siab nqaim nqaim, tej thaum cia li coj zoo li me nyuam yaus lawm. Txawm dhau ntawd los ces kuv tus txiv kuj tsis tshua khib kuv lawm thiab, tab sis cov niag Amelikas no ces lawv twb los ua hauj lwm hauv peb lub zos twb li tau li uas ob lub xyoo ntau ces peb lub xyoos xwb ces tag ua khoo kas nyob rau peb lub zos lawm na yom. Yog li nyob rau thaum no ces o, zaum no ces kuj yog zaum kawg no ces lawv kuj tau xab loos ib teg hnyav hnyav thiab ces kuv yeej nyas ntsia tias ua cas thaub Amelikas no txawm mus lawm tiag tiag tsis tau aim nws ib teg ntxiv. Ua cas kuv nco tag npaum no lauj. Thaum no ces kuv niam pog lawv cog ib co niag txiv lws xiav thiab. Ces thaum twg yog hais tias niam pog wb mus de txiv lws ces kuv yeej xav ntsoov txog uas niag Amelikas ntawd, thiab tej thaum uas yus yeej xav hais tias ntuj, tej lub txiv lws loj haib tag npaum no khav lam yus ntsib tej tug txiv neej qau loj li no. Es ntshe yus muab nws txiag ntshe yuav pov khawv thiab ntshe zoo nyob tshaj. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv txawm cia xav hais tias kav liam, kuv ua ib siab tsis qhia kuv tus txiv tias kuv rau koob nyob rau ntawm caj npab, es lam nrog kuv tus txiv nyob li ntawd. Tej zaum ntshe kuv tus txiv wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm, vim thaum no kuv mag niag Meskas ntawm no muab kuv txiag paum tag, ces kuv cia li tsis tshua xav nrog kuv tus txiv ua lub neej lawm. Kuv txawm cia li xav hais tias los ua ib lub neej nyob muaj kev lwj siab tag npaum no no yom, thiab khwv tag npaum no ces kav liam cia rov qab muab kuv tus txiv nrauj mus ua poj laib xwb. Mus ua poj laib xav aim tus twg los aim, es mus ua poj laib luag tej nqa nyiaj tuaj rau yus siv xwb no na ces thaum no kuv tus txiv wb txawm pib muaj kev sib cav sib ceg na. Thaum ntej ces kuv tus txiv wb yuav sib hlub tab sis wb sib yuav tau ob lub xyoo ntau ces tsis muaj me nyuam thiab ces txiv yawg lawv los kuj hais rau kuv tus txiv tias ua cas sib yuav tau ob xyoos tsis muaj me nyuam thiab ces nrauj kiag xwb. Ces txiv yawg mas thaum zoo cawv txiv yawg tsis hais na vim txiv yawg yeej ib tug nais npab. Tab sis thaum txiv yawg qaug cawv ces txiv yawg yeej pheej hais li no rau kuv tus txiv ces kuv yeej hnov ob zaug lawm thiab ces kuv txawm npau taws. Ces kuv tus txiv txawm muaj kev sib cav sib ceg ntag. Tab sis thaum no kuv tus txiv no los kuj yeej siab ntev rau kuv thiab, nws yeej siab ntev rau kuv thiab. Nws siab ntev rau kuv tab sis tsuas nws khib khib kuv, nws tsis xav pub kuv mus nrog lwm tus thiab tsis xav pub lwm tus txiv neej ntsia kuv xwb na yom. Ces nyob rau thaum no ces txawm muaj ib tug uas tib neeg nyob rau hauv peb zos tuag. Ces kuv tus txiv lawv txawm mus pom tuag tag lawm, thaum no ces nyuam qhuav tuag tshiab tshiab xwb. Ces kuj hais tias tus tib neeg no tuag ces yog uas mus luaj teb, mus luaj teb mus ntov ntoo, ntoo vau los mus tais no na yom. Ces thaum no ces tus twg los tus txawm xav pom lawm thiab tus tib neeg tuag no ces kuj yog peb ib tug nais npab thiab, tiam sis yog tus nais npab thib peb lawm. Ces thaum no cov tib neeg txawm sib tw tuaj mus saib ces peb kuj tuaj mus saib ces twb tsaus ntuj zuag lawm na. Tsaus ntuj zuag thiab ces thaum no ces tshuav kuv niag me nyuam nyob rau tim tsev ces niam pog lawv los tuaj tag lawm thiab ces kuv nyuam qhuav tuaj mus txog ntua tid xwb ces ua cas txawm sis pom niam pog lawv tuaj mus tshwm pwb plaws lawm thiab kuv niag txiv los txawm sis tuaj lawm thiab ces kuv txawm ntshai tias tsam ib pliag tsis muaj twg zov kuv tus me nyuam. Kuv nug kiag niam pog tias niam, es me nyuam ne? Ces niam pog tias tseem pw tsis tau sawv. Yog li ntawd kuv txawm ntshai tsam sawv thiab kuv niag me nyuam mas thaum twg nws sawv ces nws quaj heev tas zog na yom. Yog li ntawd thaum no ces kuv txawm cia rov qab khiav los mus na, khiav los mus ces thiaj los mus txog rau pem lawv niag ntsa vaj. Ces tab tom pom lawv niag txiv tuaj mus saib uas tus pom tuag peb tus nais npab ntawd thiab. Tab sis nws txawm tab tom tso zis ces kuv los mus ces pom nws tso zis ces kuv txawm cia hais rau nws hais tias, Au, cas tso zis qau loj luaj ne? Ces kuv mas kuv yog ib tug poj niam uas kuv ib txwm ua poj laib los ces tej niag lus no xwb ces kuv tsis txaj muag thiab kuv yog ib tug neeg pleev pleev. Thiab hais txog txoj kev sib ua no ces kuv nyiam tas zog na, kuv yog tus neeg nyiam nyiam thab txiv neej. Yog li ntawd ces thaum no nws hais rau kuv tias, Ub, tus niam ntxawm, ua cas koj cia hais koj rau kuv? Ces kuv rau nws tias, Ab, tsis tiag mos, leej twg kom tso zis tsis pom qau li, kuv pom koj rab niag qau tab. Ces thaum kuv hais no rau nws ces nws xam tsuag tsuag tom tej pem tej tsis muaj neeg ces nws cia li tso zis tsuag tag ces nws cia li los muab kuv mos ntho ces nws rau kuv hais tias, Ua cas koj hais koj rau kuv dab tsi? Ces kuv rau nws hais no xwb ua cas ces nws rau kuv tias, Hais koj ces rau kuv qau tawv mos, hais koj ces kuv qau tawv ces muab koj aim ib teg tso. Ces nws cia no rau kuv no ces kuv tias, Tsuam, tsam pliag muaj neeg los pom. Ces nws rau kuv hais tias, Tsis muaj, muaj los kav liam li ntag, koj yog tus thab kuv. Ces kuv rau nws tias, Es hais rau koj tias qau loj xwb ua cas? Ces nws rau kuv tias, Koj hais tias kuv qau loj no ces koj xav nrog kuv sib tsoob ntag mos. Ces nws txawm no rau kuv ces nws cia muab kuv mos ntho ces muab kuv tiag kiag rau ntawm ntsa vaj na yom. Muab kuv tiag kiag rau ntawm ntsa vaj ces nws txawm muab kuv aim ntag. Nws txawm cia muab kuv xoom paum ces nws rab niag qau ces loj loj thiab ces tab sis yeej tsis loj npaum uas Amelikas dub rab na yom. Yog li nyob rau thaum no ces nws muab kuv txiag paum ces nws muab kuv txiag nrawm nplij nplij nploj nploj ntag ces thaum no ces wb txawm sib txiag. Wb txawm sib aim thiab ces nws muab kuv teem ntawm ntsa vaj ces zoo nyob tiag tiag. Thaum no nws ib tswm ib tswm ib tswm mas zoo nyob tiag tiag thiab nws nthawv paum muaj muag cas vab na. Mas nws ib xoom ib xoom ib nthawv ib nthawv nrov nploj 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 rau kuv lub paum. Kuv lub paum muaj muaj kua thiab. Yog li nyob rau thaum no ces txawm sib txiag ces nws muab kuv nqa ib sab ceg, ces nws muab kuv teem rau ntawm lawv ntsa vaj, thiab nws muab nws ib sab teg los mus sib zog tiag kuv lub mis. Ces wb sib txiag nrov nplij nplij nploj nploj ces ho yog zaum no ces kawg hais tias zoo nyob tiag tiag li. Kuv cia li ntsaj los ntsaj hlo los hlo li. Kuv yog tus poj niam kuv nyiam nyiam sib ua tab sis kuv los mus yuav kuv tus txiv ces thaum ntej kuv tus txiv wb yeej sib ua thiab ne yom, wb ua nkauj ua nraug mas hais txog txoj kev sib ua ces yeej swb kiag kuv tus txiv li lawm. Tab sis thaum los mus sib yuav tau ces yus nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob, ces peb nyob tsev ntoo xwb thiab ces ntshai sib ua tsam lawv hnov. Ces tej thaum yus xav sib ua dhau ces yus thiab yus tus txiv nqis los nyob rau qab txaj ces sib ua, twb tsis kam ua nrov thiab vim kuv lub paum ces yeej ho paum muaj muaj kua na. Es ua ces kuv tus txiv twb tsis kam sib zog nthawv na. Sib zog nthawv ces pheej yog nrov nplij nplij nploj nploj ces txais niam pog thiab txiv yawg hnov ces txaj muag. Es kuv tus txiv los yeej maj mam yoog xwb thiab. Es thaum wb ua saum txaj los yog wb ua saum txaj ces tsheej tag hmo mas ces yus twb nkees nkees na yom. Ib ob moos los yog kuv ib kaum ob moos ntawd cov tib neeg pw tsaug zog tag lawm es yus tus txiv mam sawv los mus yus txiag thaum ib tag hmo xwb. Ces nyob rau thaum no ua cas txawv kiag thaum yus hluas lawm. Niam xav tias yus los mus yuav kiag yus tus txiv thiaj tau sib ua txhua hnub txhua hmo, yus pw hauv nws xub ntiag mus tag ib sim, es nws rab me qau ces yuav yog yus rab mus ib sim. Es nws rab qau ces yog yus yuav kiag nws ces nws rab qau ces yeej xaus rau yus lub paum xwb. Es nws yeej mus txiag tsis tau lwm tus vim hais tias thaum ua nkauj ua nraug nyob ces yus los yeej khib khib nws, nws yeej khib khib yus thiab. Mas thaum twg nws tsis tuaj ntsib yus mas yus hu xov tooj tsis tau rau nws, yus tab xav tias ntshe nws nqa nws rab qau mus txiag lwm tus lub paum lawm. Ces yus khib tas zog ces yus thiaj xav tias los yuav kiag yus tus txiv kom nws rab los yog yus li, ho yus lub paum los yog nws li thiab. Es thaum twg nws khaws qau ces nws aim rau yus lub paum lawm xwb thiaj tsis khib khib thiab thiaj tsis mob mob yus siab no. Tab sis los mus sib yuav tau kiag ces thaum ntej yeej sib sib hlub kawg tab sis nyob thiaj nyob ua li cas zoo li coj tsis sib thooj thiab hais lus cia tsis tshua sib haum tuaj lawm. Yog li ntawd thaum no txoj kev sib ua los kuv tus txiv muab tsis txaus rau kuv. Thaum twg kuv taig kuv tus txiv sib ua, kuv tus txiv yeej ua kuv txhua txhua zaus. Yog tsis muaj ib zaug hais tias kuv taig kuv tus txiv kom sib ua nws yuav pab tib xej hais tias tsis ua na yom. Thaum twg yus hais tias koj txiv sib ua ib teg thiab yus cev tes mus xuas nws qau xwb ces nws yeej paub tias yus xav sib ua lawm. Ces nws yeej rau yus tias xav sib ua los, ces yus tias tsis xav a lam kov xwb. Ces nws luag luag rau yus ces nws yeej los muab yus aim paum lawm. Nws yeej paub tias yus khaws paum thiab kov nws rab qau na. Tab sis mas kuv tus txiv ua ces tsis ua ntev thiab tsis ua zoo nyob yam thaum i es yus thiab nws tseem ua nkauj ua nraug na yom. Thaum i sib ua mas sib ua txog rau 10 tawm nas this 30 tawm nas this mas ua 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 ces hais tias yus phem mas los ob peb zaug. Yus ua pa mas pa hlob pa yau pa hlob pa yau twb yus luag ua pa tsis nto tag nrho. Tab sis mas nyob rau niag sij hawm ntawd wb los mus sib yuav ces sib aim los tsis raws siab xav lawm ces kuv thiaj muab paum rau Hmoob niag txiv aim pem ntsa vaj. Ces nws qau loj los loj thiab nws sib tshiag muab kuv nthawv paum. Ces thaum no kuv thiaj txiav txim siab tias ua cas thaum ntej kuv xav tias kuv tus txiv qau loj kawg tab sis mas ua cas kuv los mus txiag tej me kas dub me kas dawb ntawd thiab los mus aim lawv tej txiv no zoo li lawv qau los yeej loj yam kuv tus txiv rab thiab tiag, tej zaum ntshe lawv cov Hmoob Thoj no qau yeej loj hos. Es tshiag kuv tus txiv rab xwb, zoo li lawv aim kuv mas tseem zoo nyob tshaj kuv tus txiv lawm thiab. Tab sis ntshe thaum no yus mus aim tus sab nraud txawv tib neeg lawm, thiab nws rab qau los txawv lawm es yus thiaj xav hais tias zoo nyob xwb na yom. Ho yus niaj hmo niaj hmo nrog tus qub xwb ces yus pheej xav hais tias zoo li tsis zoo nyob thiab yus cia li thwm thaj mab das lawm xwb. Ces txawm dhau li ntawd ces kuv cia li nrog uas lawv niag txiv no sib aim na. Ces wb txawm ua thiab ua ces ib zaug ntawd ces kuv mus khawb qos ntoo, ces nws thiaj tuaj muab kuv txiag muab kuv nyas aim tom teb qos ntoo. Tej tod ces wb sib aim ces zoo nyob tiag tiag, tej tod ces lawv twb pom thiab na yom, lawv pom tab sis lawv tsis kam los xauj li, yeej paub tias tus poj niam yog kuv tab sis tsis paub tus txiv neej tseeb. Ces lawv pom wb sib aim thiab tab sis lawv kuj ntshai thiab. Thaum no mas lawv pom yus sib txiag mas tsis yog tias yus ntshai os, tus pom ntawd mas tseem ntshai tshaj yus na yom, tseem tshaj yus lawm thiab. Ces lawv pom wb sib aim thiab tab sis mas lawv kuj tsis kam los ntes wb na. Yog li thaum no ces lawv tus txiv no tseem muab kuv txiag paum ces wb sib txiag mas hav nyom mas tshee mas nyoos xwb. Nws muab kuv txiag paum tsuag tag nrho ces nws txawm cia sawv khiav los mus lawm ces tshuav kuv xwb ces thaum no ntshe lawv kuj ntshai thiab ces lawv kuj nyob nyuag qhov deb tsawv ces lawv tsis pom tus txiv neej tseeb tab sis lawv pom kuv, kuv sawv los kho kho tiab na yom. Kho kho tiab thiab los mus kho kho kuv lub khawm tsho khiab mis rau. Thaum no mas lawv tus txiv muab kuv aim mas nws yeej muab kuv tsho khiab mis hle tag. Ces kuv mam los mus hnav tsho khiab mis thiab los mus kho kho tiab tag ces lawv thiaj pom kuv ces txawm dhau ntawd ces lawv kuj pom wb sib aim ob peb zaug thiab. Ces lawv kuj ua ntshai qhia kuv tus txiv thiab, lawv paub tias qhia kuv tus txiv ces ntshe kuv tus txiv ua kub kub rau kuv thiab no na yom. Yog li ntawd nyob rau thaum no ces lawv kuj tsis qhia kuv tus txiv thiab ces twb nyob thiab nyob los rau tom qab no ces kuv tus txiv thiaj ntes tau wb na. Thaum no ces wb sib txiag zoo nyob dhau ces cia sib tso tsis tseg tsis taus lawm. Ces nws xam maj tuaj muab kuv aim kiag ntawm qab tsev taws ces kuv tus txiv thiaj li hais tias ua cas kuv mus nqa taws xwb kuv mus ntev luaj ces kuv niag txiv thiaj lawv qab tuaj ces kuv niag txiv tsis kab teeb na. Ces thiaj hnov wb sib txiag nrov nplij nplij nploj nploj ces kuv niag txiv thiaj li maj mam nyas tuaj. Ces wb tseem sib txiag nrov nplij nplij nploj nploj ces kuv niag txiv thiaj tuaj ntes tau wb ntag. Tuaj ntes tau wb mas Hmoob niag txiv rab niag qau ces tseem nkag rau kuv lub paum, ho kuv lub paum los tseem npuav rau nws rab qau thiab ces ntes tau kiag xwb ces kuv niag txiv qw nrov tsis nrov ces niam pog txiv yawg lawv tawm plaws tuaj. Ces nyob rau thaum no ces kuv txawm ces tshem kiag nws rab niag qau tawm na yom, tshem kiag nws rab niag qau tawm ces thaum no kuv niag txiv yeej muab nws tuav khov khov los na. Ces kuv txaj muag thiab ces kuv txawm ib nyuag rub nws niag ris xab li npog kiag nws rab niag qau rau, thaum no nws tsis muaj tes lawm. Kuv niag txiv muab nws sab niag tes tuav nyob rau nws rab qau lawm na yom. Ces thaum no nws kuj tsis kam nti thiab vim nws paub tias nws txhaum lawm ces txaj muag thiab ces kuv txawm cia pab rub nws ris xab li kom npog nws rab qau rau, thaum no twb rab qau tseem tawv tawv xwb ces thaum no tsis zoo siab ces peb thiaj sib hais na, sib hais ces kuv tus txiv wb thiaj sib nrauj lawm. Thaum kuv tus txiv wb sib nrauj tag ces kuv thiaj li qhia rau lawv hais tias hov yog tau khua kuv tus txiv wb tsis muaj me nyuam los vim yog kuv twb tsis ntseeg kuv tus txiv lub siab thiab kuv twb nyiam kuv tus txiv tsis tag. Ib los mus sib yuav xwb kuv yeej rau koob lawm. Kuv yeej rau koob rau ntawm kuv sab caj npab, kuv twb tsis rho, wb thiaj tsis muaj me nyuam. Ces thaum no kuv tus txiv mam paub ces kuv tus txiv chim tas zog thiab kuv tus txiv ces npau taws tiag tiag. Tab sis wb sib nrauj tag ces kuv tus txiv ntaus kuv los ntaus tsis tau, ho yuav cas rau kuv los ua tsis tau na yom. Yog li nyob rau thaum no ces kuv niag txiv thiaj rau kuv hais tias ua cas koj siab phem tag npaum koj twb tsis hlub kuv tiag. Koj niam rag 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 kuv muab kuv poj niam nrauj kiag, xav tias ntshe koj yuav los nrog kuv ua lub neej tsheej na koj txawm los mus ua rog ua dig li no xwb. Ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv hais tias kuv niam paub tias koj zoo li no xwb ntshe kuv twb tsis muab lub sij hawm los nkim rau koj. Kuv twb tsis muab kuv sij hawm los nkim rau koj, koj txhob xav tias koj muab koj poj niam nrauj, koj los yuav kuv, kuv tsis xiam dab tsi na, kuv los yuav koj los kuv yeej khuv xim hais tias cas kuv yuav tau koj yuam kev thiab, yuav tau ib tug neeg qau me li koj ces mob kuv tus txiv kawg kiag. Tab sis thaum no ces sib nrauj tag lawm, ces peb Hmoob mas tsis hais tias sib nrauj tag es hais lus zoo zoo. Koj ua sib nrauj tag lawm los koj muaj qhov nco kuv, kuv muaj qhov tshuav koj na yom. Peb Hmoob ces thaum sib nrauj tag ces koj tshum kuv, kuv tshum koj, tej yam twb tsis muaj los txhob txwm muab tshum li ntag. Es txhob txwm sib ntsiag kom tus tod hais tias tus no phem, kom tus tod tias tus no phem, tus no tias tus tod phem ntag na yom. Es kom yus huas yus cai kom luag tej qhuas hais tias yus zoo no na. Peb Hmoob ces peb nyiam ua no. Thaum uas tseem nyob ua ke mas sib hlub kawg nkaus cuag li ntiaj teb no muaj nws thiaj muaj yus thiaj txawj sib hlub xwb. Tab sis thaum sib nrauj sib tso kiag mas ntuj, cuag li lub ntiaj teb no mas muaj nws thiab yus thiaj txawj phem tshaj plaws. Txawm dhau li ntawd los kuv cia nrauj kuv tus txiv no tag ces kuv kuj los mus ua poj laib, los mus nyob nyob nyob. Thaum no ces muab hais kiag yus tseem ntshaw txoj kev hlub ntshaw qau na yom, ces yus twb tsis tau muaj lub siab xav tias yuav los mus ua ib lub neej es yuav rau rau siab khwv kom muaj xwm teb xwm chaw no, tseem xav ntsoov txoj kev sib ua xwb. Yog li ntawd kuv twb los mus nyob nyob ces thaum no kuv twb muaj kiag hnub nyoog 28 xyoo lawm. Ces kuv tej phooj tej ywg lawv twb muaj me tub me nyuam loj loj tag, kuv tus ntxhais twb loj loj, thaum no kuv tus ntxhais muaj hnub nyoog 13 xyoos lawm. Ces kuv mam li xav tau tias ua ntuj, ua cas tib pliag ntsis xwb kuv tus ntxhais twb loj li kuv lawm. Ntshe kuv yuav mus nrhiav dua ib lub neej tshiab es txhob nyob nyob li no lawm. Thaum no ces yus mam xav tau li no na, ces kuv mam li los mus yuav kuv tus txiv tam sim no. Kuv tus txiv tam sim no nws yeej hlub yus thiab kawg, hais txog txoj kev sib ua ces nws yeej ua tsis tau npaum twg. Tab sis mas thaum no ces yus yeej ua rhuav rhuav ua txaus txaus los mus lawm, ces yus yeej npaj yus lub siab tias yus los mus nrog nws ua lub neej tiag tiag lawm. Thaum no mas ntuj, kuv los mus yuav kuv tus txiv no, kuv tus txiv no mas niag sib luv luv thiab ho haus dej haus cawv. Kuv tus txiv no nws yog ib tug yawg nrauj lawm thiab. Nws kuj yog ib tug neeg ua laj ua kam thiab, cov neeg ua laj ua kam no mas haus dej haus cawv mas quav quav dej quav cawv na. Tej thaum mas mus haus cawv mas tsheej tag hmo los nws tsis los mas yus hu rau nws mas nws hais tias tseem nrog cov aib noj kas haus dej haus cawv thiab sib tham ua si no na. Ces koj yuav cem nws yeej tsis zoo cem mas kuv tus txiv no nws heev tshaj kuv lawm na. Cov txiv yav tag kuv yuav yuav dhau los ces kuv heev tshaj lawv na yom, ces lawv tsuas nyoo kuv xwb mas thiaj tag. Tab sis mas kuv tus txiv no ces nws heev tshaj kuv lawm ces kuv ua tsis tau tes li cas. Kuv lam los mus yuav kuv tus txiv no xwb, kuv yeej tseem nco nco kuv tus txiv Hmoob Thoj. Luag tej niam hais tias yog thawj tug tsis zoo, ces tus thib ob thiaj li zoo. Es kuv los mus yuav tus thib ob, thawj tug mas yog nws haus yeeb na yom. Thawj tug ces nws haus yeeb, nws ntaus ntaus kuv es kuv thiaj muab nrauj. Kuv los mus yuav tus thib ob nws hlub hlub kuv, nws hlub hlub kuv tab sis vim yog kuv lub siab phem, es kuv tseem xav xav sib tsoob, tseem xav xav sib aim, xav xav ua hluas nkauj. Es kuv ces nrauj kuv niag txiv thiab kuv ua phem phem rau nws, kuv los mus yuav kuv tus txiv thib peb no ces kuv tus txiv ho tsim kuv. Thaum kuv yuav kuv tus txiv thib ob ces kuv tsim nws na. Kuv tsim nws txaus txaus nkaus lawm, zaum no ces kuv los mus tau kiag kuv tus no ces kuv tus no muab kuv tsim. Ces nws hais tias koj yuav tsum tau hais lus zoo zoo rau nws xwb, es koj chim npaum twg los koj yuav tsum tau hais lus zoo zoo rau nws xwb na yom. Koj tsis hais lus phem kiag ces thaum sib ceg tuaj ces nws yuav muab koj ntaus ces thaum no nws nyem kiag nrig, ib lub nrig tom hauv ntej, ib lub nrig tom qab. Ces yus txawm ntshai los ntshai thiab ces yus cia tsuj lawm. Ces kuv yuav tau kuv tus txiv no nws yeej tug neeg ua laj ua kam thiab tab sis nws niag siab lus lus heev heev. Thaum no yus yuav tau tus zoo no los ua cas yus cia lam ua ib siab ua thiab ua lawm. Tej zaum tau luag tej hais tias neeg tsis sawv zoo, es yus ces phim tus zoo li no xwb ntag. Yog li ntawd kuv yeej tseem nco nco kuv tus txiv Hmoob Thoj kawg. Hais txog kuv tus txiv Hmoob Thoj rab qau thiab kuv tus txiv tam sim no rab qau ces ntshe yeej loj ib yam thiab yeej aim zoo nyob ib yam xwb. Tab sis hais txog qhov siab loj siab ntev thiab hlub kuv na yom, hlub kuv ces yeej yog kuv tus txiv Hmoob Thoj na. Qhov nws khib khib kuv vim yog nws hlub kuv nws thiaj khib xwb. Thiab kuv mas kuv nyiam hom txiv kom nws khib yus, yus thiaj muaj nuj nqis na, tab sis txhob khib heev heev. Yog li kuv txawm los nrog kuv tus txiv no ua lub neej ces kuv yeej nco kuv tus me txiv Hmoob Thoj, thawj tug kuv tsis nco na. Tab sis kuv nco kuv tus txiv Hmoob Thoj ces kuv nco dag siab dhuam xwb lauj. Hais txog tej me hluas nraug ces thaum kuv tus txiv wb sib ceg kuv yeej tsis nco tej me hluas nraug lawm. Tab sis qhov kuv nco tshaj plaws ces yog kuv tus txiv. Thaum uas kuv tus txiv thib ob ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv yeej cem cem kuv hais tias tus vauv ntawd yeej zoo lawm, thiab tus vauv ntawd yog ib tug vauv nquag nquag kom kuv los mus ua neeg zoo, los mus ua neeg zoo, ua neeg txim txiaj. Es thaum uas kuv ua phem phem rau kuv tus txiv wb sib sib ceg ntawd los kuv niam kuv txiv yeej tsis tuaj kuv tog. Es kuv niam thiab kuv txiv yeej tas zog muab kuv yuam rov qab yuav kuv tus txiv ntawd xwb. Mas thaum ntawd kuv niam chim chim rau kuv niam thiab kuv txiv uas yog niam tais yawm txiv na yog. Ntuj, tam sim no yus mam paub tias thaum ntawd lawv hlub yus xwb. Es yus los yuav kiag rau tus tam sim no nws muab yus ntaus ntaus tej thaum ces ntaus yus pob kub yus qhov muag ntsuab tag no yus yeej tsis kam yuav qhia yus niam lawv li na. Es yus ua li ua lawm xwb. Yog li ntawd kuv txoj neej neeg ntawm no yog kuv txoj kuv thiaj muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem xwb. Zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog txoj neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog kiag rau thaum xaus thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej, sawv daws nyob zoo.